Genesis bung 30. Rakil in Jakob ta himhim a neihsak kei chih a kitheiin, a sanggamnu a hazata hi. Jakob kiangah, Tate hon pia in, huchi ahih kei leh ka si ding, a chi hi. Rakil tungah Jakob a heh a, Gilgah hon pelou Pathian bang ka hi ahia, a chi hi. Aman, En in, ka sikhanu Bilhah kithuahpih in, huchiin ken leng amah akipan tate ka neih sam theihna dingin ka phei tungah ka ta hon neisak ding hi, a chi hi. Huan a zi dingin a sikhanu Bilhah a pia a, Jakob in amah ana kithuahpih hi. Bilhah a gai a, Jakob ta a neihsak ta hi. Rakil in, Pathian in hon ngaihtuah a, ka aw leng a za, tapa a hon pia, a chi hi. Huaiziakin a min Dan a sa hi. Rakil sikhanu Bilhah a gai nawn a, Jakob tapa dang a neihsak nawn hi. Rakil in nakpitakin, Ka sanggamnu ka buan a, ka zou ta, a chi a, a min Naphtali a sa hi. Leah in ta dang a nei nawn kei chih a kitheihin a sikhanu Zilpah a pi a, a zi dingin Jakob kiangah a pia hi. Huan Leah sikhanu Zilpah in Jakob tapa a neihsak hi. Leah in, Vangphathuai ei, a chi a, a min Gad a sa hi. Leah sikhanu Zilpah in Jakob tapa dang a neihsak nawn hi. Leah in, Hampha hi na tel ing e, numeite'n hampha hon chi ding uh ei ve, a chi a, a min Asher a sa hi. Buh lak hun laiin Reuben in gamlakah zawlai a va mu a, a nu Leah kiangah a hon tawi hi. Rakil in Leah kiangah, Hehpihin na tapa zawlai a khen hon pe dih ve, a chi hi. Aman a kiangah, Ka pasal na hon suhsak thil na mai ahi ahia? Ka tapa zawlai leng hon suhsak na tum nawn lai maw? a chi hi. Rakil in, Na tapa zawlai sikin tuzan nang a hon kithuahpih ding, a chi hi. Nitaklamin Jakob gamlak akipan a hong tung a, a dawn dingin Leah a kuan a, Non kithuahpih ding ahi, ka tapa zawlai in ka hon guai ta ngal a, a chi hi. Huai zanin amah a kithuahpih hi. Pathian in Leah thumna a ngaikhia a, a gai a, Jakob tapa ngana a neihsak nawn hi. Leah in, Ka sikhanu ka tapa kianga ka piak ziakin Pathian in ka loh a hon pia ei ve, a chi a, a min Isakar a sa hi. Leah a gai nawn a, Jakob tapa gukna a neihsak nawn hi. Leah in, Pathian in thil hoihtak a hon neihsak a, tuin zaw ka pasal tapa guk ka neihsak tak ziakin ka kiangah a teng ta ding, a chi a, a min Zebulun a sa hi. Huai nungin tanu a nei nawn a, a min Dinah a sa hi. Pathian in Rakil a theih gige a, Pathian in a thumna a ngaikhia a, a sul a honsak hi. Amah a gai a, tapa a nei a, Pathian in ka min sia a la mang ta, a chi hi. Toupan tapa dang hon piak beh ding, chiin a min Joseph a sa hi. Laban kiangah Jakob thil nget. Huan hichi a hong hi a, Rakil in Joseph a neih nungin Jakob in Laban kiangah, Kei ka omna ngeiah ka gamah hon paisak ta in, na na ka sepsan ka zite leh ka tate hon pia inla hon paisak in, na na ka hon sepsak dan lah na thei ngal a, a chi hi. Laban in a kiangah, Na mitmuh a deihsakna ka tan leh hehpihin om ta dih lai ve. Nang vangin Toupan kei a hon vualzawl chih ka thei, ka thil tuahte akipan ka sinkhia hi, a chi hi. Amah mahin, Na thaman ding gen inla hon hilh dih, ka hon pe ding, a chi hi. Aman a kiangah, Bangchiin na na ka sem a, bangchiin ka kiangah na gantate a om ua, na thei kei hiam, na thei a kei hiam? Kei hong main tawmchik kia na nei a, tun zaw tampi a hong phata uh. Ka kalsuanna peuh ah Toupan nang a hon vualzawl hi. Himahleh chik chiangin ahia ka inkuante adinga ka sep khiak sam ding, a chi hi. Aman, Bang ka hon pe dia? a chi a. Jakob in, Bangmah na hon piak ding ahi kei, hiai thil na hon hihsak leh na gantate ka khah dia, ka ching nawn ding hi. Tuniin na gantate lak va en khe vek ding, na gantate ka va en khe vek ding a, belam laka a vom gial petmah a gial leh a vom a gial zekzek leh a vom peuhmah kel laka a kanga gial petmah gial a gial leh a kanga a gial zekzekte huai akipan ka pi tuam zel ding hi. Tuban huchibang a hong piang peuhmah ka loh ahi ta ding hi. Tunung a nang toh kala ka thaman en ding a na hong pai hun chiangin ka diktatna in a hon dawng mai ding. Kei lah a kanga gial petmah a gial lou leh a kanga gial zekzek lou leh belam laka a vom lou ka kiang a na muh peuhmah ka guk in na sep mai ding, a chi hi. Laban in, Ngaiin, na gen bang geihin hi hen aw, a chi hi. Huai nitakin kel tal a kang a gial leh a kang a gial zekzek teng leh kelnu a kang gial petmah a gial leh a kang a gial zekzek teng a kanna om peuhmah belam laka a vom tengteng toh a pi tuam a, a tapate khut ah a pia hi. Amah leh Jakob kikal ah ni thum lam a omsak a, Jakob in Laban ganhon dangte a ching nawn hi. Jakob in hiangzau sing leh makha sing leh sesing chiang hing a la a, a hawng a khok ngou chiat a, chiangte ah a ngoute a kilangsak hi. A chiang hawng khohte ganhonten tui a hong dawnna zel tui kuangte ah, tui luanna ah leh gantate mazawn zel ah a koih hi. Tui a dawn ding a a hong pai chiang un a gaina ding un gantate chiangte ma ah a gai panta ua, a gialte gial petmah a gialte, a gial zekzekte hon neikhia uhi. Jakob in belam honte a koih tuam a, ganhonte, Laban ganhonte laka a gial leh a vom tengteng lam a ngasak zel a, ama ganhonte a koih tuam zel a, Laban ganhon laka a koih kei hi. Huan hichi ahong hi a, gannu hat zote a huk chiang un a gai theihna ding un Jakob in tui luanna ah ganhonte mitmuh in chiangte a koih zel hi. Himahleh gannu hatloute mai ah a koih kei. A nou hatloute Laban a ahi ua, a hatte Jakob a ahi zel uhi. Jakob nakpi in a hong pung a, ganhon thupitak sikhanute, sikhapate, sangawngsaute leh sabiltungte a neita hi.